No, como ven, estoy un poquito avanzado. Me mejoré cosas. Estoy a punto de morir. No, escapate. ¿Por qué no? Está bien. Voy a recortar. Sí, que no, acabo de recortar una parte.
Lo mato. Sí, lo maté. ¿Sigues grabando? Sí. O sea, mira todo lo que vas a tener que recortar porque no quiero hablar. O sea, vas a recortar el video completo. Bueno, no me importa. Vamos de paseo, bi. Vamos de paseo. Sabes que no lo voy a borrar, ¿Eh? Si seguís así no lo voy a borrar. Paseo, bi. Fuimos al tepeo, bi. Pero no me importa, bi. El título va a ser eso, se hace. Déjame.